Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Entertainment. Añí óilam de Shorif Hussain, onorar muntu uggwá screen record loi aiccí. Tóile onoralla video faida óibo. Setting ottu e diyan ekká da setting onorare dahái dim de, buzái dim de, zeddur fari eddur. Kiyólla hoilé video wala aiccí hoilé yar ebare ek hafta aní gori age yó. Tóile uggwá maincóttun endilla óiye. Mani mobailor network ziyán asé, mobailor network line 4G dahá de, yíanor modde AI táikke cúde. Eic no aiyér ba 3G no aiyér, cúde AI táikke, e Facebook, TikTok, YouTube ze honó ekkán no soler. Yá tobe ki nam buli hoó, ei WhatsApp ottu de honó ekkán dite muckil ói giyé, héndilla ói giyé, mani internetor line no soler, no buzó ze. Tóile yián héndilla ói táke de óile, tóile bout maincóttun, aró yar age añí bout zonore gorí di, tóile ek hafta age ekzonore gorí di. Te ei hísabe añí video onorar line di kellam óile, onorare ekká gori jiníccán zodi añí buzái di do, tóile onora añár video first to last saiyó de óile, tóile jiníccán onora buzí faille, tóile onorattun 30 tiya, 35 tiya, 40 tiya diyóre computer duanot zaiyóre yián thík gorí ana no foribó, ba areggwá maincór hañsé hone hone zane hoiyóre tuáñttú tuatta no foribó. Ei video sai raikkó hoilé onottú honó din problem yián óiye hoilé one nize baze gorí faribá. Tóile ei jiníccán añí onorare dahái, bec hotá no hoi, onora video first to last so, onorttú endilla problem ói táibo, notoba óiye de táibo, notoba onora ekena bicótte óibo de táibo. Etolla onora zani rakíle onoralla beci helpful óibo. Yar bade añí settings app asé de, ibár mazé gólira, ibár mazé gólli, ibár mazé gólli mottor onora dehóne cúruttu aiccé. Yar bade onora bere nise lamiba, scroll gorí ore bere nise lamile system e ekká leká dekíba dehóne, system, navigation, languages and input, backup, endilla hoi ekká leká dekíba. System. E leká yián tuwai ore, yiánor mazé touch goijjé, oñl baze, oñl baze mottor abar scroll gorí, kiyá gorí, nise aiccí, nise aá no foribó, nise no aile one dekít faro yián, honnán. Reset option. Ehón leká dehá zar, yar bade nisottú network and apps or device can be reset. Ehón ekká leká dehá zar. Yiánor mazé oñl bazaiba. Yiánor mazé oñl bazaile mottor one ziba ze honó uggwá maincé ei mobailore zodi format maitto saile zaga yiánottú aá foribó de. Ei zaga yiánor mazé aá foribó de. Ei network line yián thík goitté. Te eçé añár ibár mazé uore dehóne ze reset Wi-Fi and mobile and Bluetooth, en hoi leká asé ze, buzó né ze? Tóile yiánottún añár ibáttu thík gorá foribó. Mani honó ekkán mobailor networkor system problem óiye de óile, AI táikke ba HI táikke network no soler, internet no soler, ei ki hoó de Facebook, YouTube, endilla ze honó uggwá social media no soler en hoile, tóile reset Wi-Fi and mobile and Bluetooth asé de, añár ibáttu óile, ibá loi mara, leká yián mara foribó. Tóile oinno kessú mobailor mazé leká yián mazé táke, leká yián ebbere, amar sairgán degotte, tóile uorgán nisot táibo, nisorgán nisot táibo, endilla endilla táibo, ulda fulda táibo, tóile uorgán nise, nisorgán uore, endilla táibo. Kintu onorattú leká kiyal gorá foribó. Eçé lamar ekkán baziya, erase all data, factory reset, yián bade ar tiniyane ki goríbo de? Ei, onor mobailor fáñcangore thík goríbo de. Hotá buzó né ze? Reset app preference asé de, yián óilde tuáñr appor honó ekkán disturb asé, yián thík goríbo. Buzó né? Reset all setting ziyán asé, yián óilde óile tuáñr mobailor mazé zetodilla setting ulda fulda ói giyé, bodol ói giyé, lorasora ói giyé, yián thík gorí dibo. Tóile network, cúde networkor setting óilde óile reset Wi-Fi and mobile and Bluetooth yián mariba. Hotá buzó né ze? Onorattú zodi yián mari no yián hoile reset all setting yián mariba. Yián marile hámaka ówa foribó. Hotá buzó né ze? Tóile añí aró duggwá maincóre gorí diyé, ói de zetó zon maincóre gorí diyé, etó zon yiánor mazé reset Wi-Fi, mobile and Bluetooth zibá asé, zaga yián maijjé mottor, buzó né ze? Yián maijjé mottor, yián oñl di mottor, endilla leká asé, dehón ze. Yián mazé aró leká asé, iín onora fori buzí faro de iín, fori buzí saiba, osubida nai. Yar bade reset lamattú leká asé, reset setting, yián maille mottor ehón aré, añí code di di, code ibá aibo, ar code ibá no aile ibá reset ói zaibo goi. Mani, mobailor setting zin ulda fulda ói giyé, lorasora ói giyé, iín thík gorí aiccí. Ar zodi onor code asé hoile code ibá aibo, code ibá aile mottor code ibá dile, tóile reset ói zaibo, resetting ói zaibo, buzó né ze? Tóile añí ibáttu back aiccí, to onora Foila cúrur mazé onor networkor problem óiye hoilé yían mari saiba, yían mari no óiye hoódde óile añár buzonor mazé hámaka hámaka 100% óibo. Aññí endilla nize baze gorí di. Hotá buijjó né ze? Tóile yían mari ossé zodi bóbiccá no óiye hoilé one reset all settings yían mariba. Yían maijjó hoilé hámaka 100% ówa foribó. Hotá buijjó né ze? Ar toó zodi gorí no faro hoilé onora tóile añár loi zugazug goijjó, añár video nise comment goríyore zugazug goijjó, aññí onorare dahá diyore, tóile onor problem yían solve gorí dim. Tóile ei jinis yían zanai dibolla buli, ze bái boinaine mani bec, mobailor babote bec no buzé, buzé tura mura ba ekka hom buzé, buzé de eriye kessú buzó no nuaiyé, endilla endilla wa. Toi bekkún honó dhoilla fañcang no buzé. Buijjó né ze? Tóile no buzó de ine, no faró de ine zodi video saiyore ekbar duibar saiba, toó no faror. Añár loi onora zugazug gorí aiba, añár video nise comment gorí aiba. Tóile héçe aññí onorar nombor dim, tóile onora zugazug gorí, tóile aññí onorare jinis yían dahá dim. Hotá buijjó buli acá gorí. Toi onolla video faida ór hoilé, ar uggúa bái boinnolla video faida óibo hon lailé, toi onora meherbani gorí añárar Ruáingga bái boin foijjonto video share goittó no furaiba. Aijjó zodi añár channel subscribe no goró hoilé, aññí zeto dhoilla video tuli, onora to añár ei channel follow goró de ine zano becók. Tóile hín bekkún faibolla buli, tóile channel subscribe gorí rakíba, dua maya rakíba, onoralla aññí dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.